the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Na leo kwa tukira ifukulia 1 Corinthians chapter 9. Katika 1 Corinthians. Nenda kwa the strong man wa itorarere. The strong man wetagwo Johi. The strong man wetagwo separation. The strong man wetagwo horo wa divorces. The strong man wetagwo disunity. Nenda kwa thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Nenda gũtangathĩra we Farao. Let the people of God go. Reke andũ a Ngai rĩu mahorwo rĩu. In the name of Jesus. Let the people of God be free. In the name of Jesus. Natangathĩra kanitha wa Ngai. O ta ũrĩa maandĩko maraiga 16. Katika Mathayo 16. Ati igũrũ wa iga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa. Nacio huo ciakwa ngoma. Zikawĩtoria. Natangathĩra kanitha wa Ngai wa Kahunjo. Hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus Christ. Father, we give you honor. Baba tunakutii. We give you praises. Thank you for the gift of Jesus Christ. Thank you, Baba uinuliwe. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu nimeomba. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambayo wanadamu hawezi kutoa. Tunatangaza dhini wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumetangaza katika jina la Yesu. Gatũngũrũ nĩ njohore kona in the name of Jesus. Gatũngũrũ imefunguliwa katika jina la Yesu. Kama unajitolea ndĩroiga. Tunatangaza gatũngũrũ nĩ njohore rĩu. Tumetangazia gatũngũrũ imefunguliwa. God the man Jesus Christ. Sababu huyu mtu Yesu Kristo. The man Jesus Christ. Huyu mzee Yesu Kristo. They want to take over the territory. Yeye amechukua in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Na hawa Saitani. Woro gina waraguri. Maromo the maduma. Nokina mageri doketi. The God woko ne Jehova ugaga. In the name of Jesus Christ. Haya moko makuna igoro ugererie Ngai. Ya Jehova. Nderoiga ugererie kuma Friday ano ne mahono kete. Friday watu wameokoka. Adota my brother makohoro. Watu kama my brother. Adota my sisters makahonokio. Adota makahonio ne Ngai. Wakaponywa na Adota makahonio na roho wa Ngai. Ogo Pastor Timothy agikuheriria ngo niguo turekerie. Pastor Timothy akaribia ile. Tugererie the Lion of Judah. Oh yes. Tugererie the King of Kings.